Nyob zoo tav su na, ib zaug no tuaj tav su ces yuav mus ntsug cov tij laug mus muab ntses na. Nej soj qab saib os, muaj ntses ntau tshaj plaws, peb mus pab lawv muab ntses na. No lawv tham tias ntses mas loj kawg li no. Nej pab xauj ib ob niam txiv mus pab lawv muab ntses. Ib ntsis mus txog ntawm chaw muab ntses tias mam thaij lawv cov ntses loj loj rau nej saib na. Nej pab saib os. Hello. Nyob zoo cov phooj ywg, tam no ib nyuag mus nrog tij laug tus tub thiab tus nyab muab ntses pem pas dlej, ib moos li caum ib qab mus, peb mus xauj seb ntses nyob zoo li cas, no no ntoo mom tib si los mej ho xav cas. No no cua ntsawj ntxiag li os. Nplooj xyoob nplooj ntoos mas ntxeev kaj neb xwb os. Zaum no mas pib mus tam sim na. Kaw qhov rooj tag ces mus li ntag lauj. Cov phooj ywg, sawv daws nrog ib mus pab lawv muab ntses. Mus peb mus caum peb qab peb mus seb muab tau ntses hov ntau. Lub pas ntses nyob puag pem lub qab tsuas puag pem na. Pas ntses loj tshaj plaws. Ntawm no yog teb chaws Nyab Laj nyob rau qaum teb na. Nyob lub xeev Nim Npias lub nroog Mus Tsas. Ceev mas mas, kooj ceev dlhau, cua tshaj. Lawv lub pas ntses mas nyob puag pem, puag pem lub qab tsuas, tsuas siab siab puag pem lawm. Cov phooj ywg, tam no ib tug yuav txum lawm, ib tug yuav txum lub pas ntses ces nyob hlo ntawm lub taw tsua no, nyob hlo ntawm lub tsua tom ntej no ib pliag. Lub saum no yog hu peb lub qab tsuas dlub no, qab tsuas dlub no. Ib ncig no tes yog ntawm ib ncig nws qis zog lawm cov Hmoob cov niam cov txiv ua nplej ua pob kws tej. Saum no yog saum tsua dlub es lub pas ntses nyob tom no. Tsam no cov Hmoob muab los tshwm tod, tshwm tod tsam no ib lawv qab mus xauj seb puab muab tau li cas ua. Puas muaj ntses? Puas muaj ntses? Tsam no ib tug txus ntawm puab lub pas ntses, ib tug txus no ib ncig no zoo li no. Cov phooj ywg, ub, es Hmoob coob coob kawg sav, xav tias Hmoob tsawg. Tsam no tom no, pem no muaj yog hav ntoo zoo nkauj kawg. Muab tau tsis tau. Tsam no tuaj txug ntawm lub pas dlej, pas dlej twb tau qhuav li sav, meb muab tau hov ntau ntses os. Meb yuav muab tso qhuav hlo los? Meb yuav muab tso qhuav hlo los? Phooj ywg, lawv ib qab tau xau, ib tuaj ntsuas ob tug muab ntses thiab muab xyuab ntawm no. Tuaj ntsuas ob tug muab na, tsis tau nyiab tuaj txog ntawm no. Muaj ib tug phooj ywg nyob tod muab. Ib tug, meb tuaj muab xyuab muab ntses los? Lawv meb qab tuaj, lawv meb qab tuaj xau seb meb muab tau hov ntau na. Yog ib co xyuab puas yog? No tes tus twg yuav tes nyias muab nyias tes yuav nyias cas tes muab nyias rau puab rau mej xwb pob. Ub, cov no yog moos yawm no kuj laj yawm tau li hos. Koj yuav ntses ne nyob twg? Koj yuav ntses os? Ntses os? Ib yog xyuab na, ib qho xyuab yog tso pem ko. Peb cov phooj ywg me lawv peb qab peb mus xauj ntses, pum pas dlej xwb tsis tau pum ntses li. Xauj seb ntses zoo li cas. Kuv mus tes kuv ntub tag. Pum cov me nyuam ntses xwb tsis tau pum cov luj cov luj. Yuav mus xauj ntses seb ntses coob npaum li cas na. Tau ib peb tsam os. Ub, muaj tej lus luj them phooj ywg, cov kwv tij, xauj peb xauj ntses. Tau tus luj them lawm. Ub, lub pas no pas luj kawg os, tsis yog pas me, nyob kiag hauv qab taw tsua na. Pas loj tshaj plaws na. Ub, muaj ib tug kwv tij tuaj muab ntses, nws tuaj muab tau txaus nws tes nws tuaj moog lug tsheb tuaj nrov nrov tod lawm. Ub, cov phooj ywg, tau tus luj them. Kuv mej tshua so qab lawv xauj, ntxim qab kawg, ntsis liab lawm. Ub, tus no mas muaj 1 kiv. Tus no mas 1 kiv os. Luj them lawm. Ib ntsis mas nqa tus no mus ua mov ntag lawm. Ub, lub pas luj kawg os, lug los puag tim pem tau tsob xyoob ntsuab ntsuab pem lug lawm. Twb yog muab tso qhuav ne, tshuav ntsis dej ntawm no. Ces coob tshaj, ntshai muab 10 hnub tsis tag, tshuav qhov tej me me xwb tab sis muab 10 hnub tsis tag. Nyob zoo cov kwv tij, yog no tuaj muab muab ntses, ntuj yuav tsaus ntuj ces muab tau ntses lawm ces yuav mus tsev na, muab ntses ntawm lub pas ntses no na. Ces nej caum caum, wb los txog tav no muab tau ntses ces wb yuav rov qab mus tsev, ntuj yuav tsaus ntuj lawm. Ib zaug no wb tuaj muab tau ib taub tsib lib hab, ib taub xyuab hab, ib nab ntses ces ib zaug no Nyiaj maum ne, ib maum ib, yuav mus txoj kev ntawm no. Lub tsev no yog lub tsev lawv nyob lawv zov pas ntses na. Ib los ntawm no los muab tau ntses ces ib mus ntawm no, tom txoj kev no mus tsev na. Mej pab caum saib os. Muab tau ntses ntau tshaj plaws, muab koj cov ntses los ib saib os, rau cov phooj ywg saib os. Tau ib nab ntses thiab tau ib taub xyuab na. Ne, mej pom, mej tus mej pom no yog ib tug niam tsev zoo nkauj kawg. No ces, yog no ces ib yuav muab tau ntses ces ib yuav mus tsev na. Sib ntsib li no xwb cov phooj ywg, mam sib ntsib dua nawb.